Theophilus TV, Murata wa Ngai.
tugucokeria ngatho muno tukauga ni thengio ni gutucemania. Ni wengi walitaka kuona jioni nyingine ama siku hii ya leo, bali sisi ametufikisha kuona jioni nyingine na siku nyingine. Na sisi ithu ntoka tuthathaie Ngai, watiri undu ungi kumuthathaia tu, kumwira ni wagireire, kumwambia unaabudiwa, unastahili kuinuliwa ndani ya mioyo yetu, ndani ya nchi yetu ya Kenya. Yani kumuthathaia tu peke yake na kumshokeria ngatho. Nawe ndagukaribisha muno wewe hau thini wa television yaku, ndukariganirwo twi thini wa Theophilus TV ni murata wa Ngai, na twi thini wa Facebook, YouTube. Wewe hau retorera thini wa ng'enda izo ciothe, ndagucokeria ngatho muno. Tunakwambia asante na ujisi uko nyumbani na tumekukaribisha sana. Nakwambia ni asante, tunakushukuru sana. Na ndiye nyiki muwe tuna George, na tumeongezea mada mwingine Mungu ametupatia siku ya leo. Amen. Kwenda amugeithie George. Yes. Thank you muno brother Ruben. Ni hinda riega Ngai atukinyaneria hwaini wa umuthi niguo twambararia Ngai witu na nigetha tumuthathaie niguo hamwe mwako njitagwo George wa Kinanda, na ni ndagioka nigetha tuthathaie Ngai witu. Yes. Ni wega wi hau tukawa worship hamwe na ithui, na nigetha presence ya Ngai riria twamwambararia ikuruka na muturiro waku ni gucenjia. Ni undu ucio ni ndagioka ndoka ndina thayo twambararia Ngai witu. Ngai etikire ithui, etikire igongona ria guthathaia hamwe na arĩa meguthathaia hamwe na ithui Facebook na YouTube, na tunawapenda sana. Yes. Na tunawakaribisha kwa kipindi cha kuabudu. Mungu awabariki. Amen. Amen. Kitugeithio ni madam witu haria. Okay, ni ngamucokeria ngatho muno erori itwa Theophilus TV. Yes. YouTube, Facebook. Ngauga Ngai amurathime ona inywe ni ukuoya kanya kau ga gututhikiriria na gutuhe chance iyo ya gukorwo twi hamwe na inywe. Ni ihinda ria guthathaia Ngai na kumuhe ugoci wa guthathaia. Ngundukehere mitambo-ini thi hamwe na kunyitanira na ithui tukinengereria Ngai igongona riu ria kumuthathaia. Ngai amurathime. Amen. Amen. Riu wendaga tuhingure na mahoya. George ni gutuhingure na mahoya. Thank you. Twire Ngai atutongorie tukimuthathaia, tuhe nyimbo iria ciagiriire, etegere gutwarana hamwe na ithui thiini wa mathaa maya meri. Atwarane hamwe na ithui, akorwe hamwe na ithui, na tuhe muraika wake. Thank you. Reketetikie na tuhoe. Baba mwega tugucokeria ngatho, thengiu mwathani wi mwihokeku na gutire Ngai ungi uhana tawe. Twakwambararia hwaini wa umuthi o uyu twarahuririo mundu o mundu Ngai hamwe na aria othe mwathani marathathaia hamwe na ithui muthenya wa umuthi. Twakwambararia Ngai na twakwinyihiria we Ngai munene na Ngai mutugi, Ngai wiguagira andu aketha. Tuguthaitha mwathani guthathaia gukuritikira mwathani witikirike mwathani kuma ngoro-ini citu baba, itikira mwathani guthathaia guku gutuke gucenjia muturire wa mundu. Hwaini umuthi ni twakwinyihiria Ngai tukagutheria mwathani nyimbo icio ciothe tungiina mwathani tucagurire nyimbo iria tungithathaia nacio baba. Ni twarega mwathani ithu kuoneka, nowe mwathani onekana thiini witu Jehova Ngai. Tuguthaitha wonekane mwathani, tuguthaitha Jehova Ngai tungithathaia honie ngoro cia andu, tungithathaia mwathani wike magegania kumuno guciro gucokerera baba. Ni twanyihana ni twakira kimbere-ini yaku mwathani, tugikuhoya mwathani Jehova Ngai, reke guthathaia guku mwathani Jehova baba kugie na impact thiini wa miturire ya andu baba, tondu ni wikuruka thiini wa guthathaia Jehova Ngai hamwe na gikundi gikio mundu mwathani, aria maratongoria na aria marabaki mwathani na huri instrument mwathani, tunawakabidhi mbele zako Bwana, tutakaze na utusaidie Bwana. Tunaomba Baba kuanza na wewe, tunaomba Roho Mtakatifu akatuongoza katika jina lako takatifu, tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Tukuingira worship-ini tuthathaie Ngai na wewe hau no kuririkanie ndukone tari undu wa muhuthu gutureka. Ebu amini Mungu anaweza tenda. Ti rwimbo ni rwega, ungiruina rwega ruhingure kila kindu kiria we mwenye urenda. Thiini wa rwimbo ru kana guthathaia guku wewe hau nduri wira, itikira guthathaia hamwe na ithui hwaini wa umuthi, na ni kuona Ngai ni egwika magegania thiini wa muturire waku, thiini wa family yaku. Wewe unapitia challenge mingi sana, tukuwa
naomba Mungu akupe nguvu na ukorwo hamwe na ithe no mwitikie muno no enge na maundu manene muno kituingi thini wa worship tuthathaie Ngai. Welcome Jesus. Tunaendelea tunayo wimbo nakupenda
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine ulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo zetu Mungu, kuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu, wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Unafanya mambo iye fahamu zetu Mungu. Ukisema ndio, hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe
kurejesha nguvu linganishwa na wewe. mwisho jioni ya leo. Mwambie wewe ni mwenye nguvu tu. Mungu mwenye nguvu, Ni Mungu. wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mwambie wewe ni mwenye nguvu tu. wastahili heshima Unastahili kupewa heshima zote. ya mioyo yetu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima Unastahili heshima ndani yako. zote. Kenya anahitaji tu Kuna mwingine ni kunyenyekea tu. linganishwa na wewe. Mwambie jioni ya leo. Mungu Wewe ni Mungu mwenye nguvu. mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, heshimiwa ni wewe. Ni wewe Baba, tunakuinua Baba, mwenye nguvu, Ni Mungu. wastahili heshima Mimi maisha yangu zote. nimeikabidhi mikononi mwako Hakuna mwingine kwa sababu najua uko na nguvu. wastahili heshima Nchi yetu tumeikabidhi mikononi mwako kwa sababu tunajua unaweza. ukisema ndio ane na wewe hakuna. Akisema na kubariki Ukisema ndio ni kweli. nani apingane nawe? Hakuna. Vile Ukisema ndio ni Mungu. nani apingane na wewe? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, Ni Mungu. wastahili heshima zote. Hakuna mwingine Ni Mungu. kulinganishwa na wewe. Nikikulikiza niye naambia. Nikikulikiza niye na gari. Ukisema ndio Nikikulikiza niye na ido ya jina apingane nawe. Hakuna. na Mungu. Ukisema ndio hakuna wa kupingana na wewe Mungu. Ukisema ndio nani apingane na wewe? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, Ni Mungu. wastahili heshima Unawe no mwitikie mweruri ni wito. Unawe haukusie. ukisema ndio No mwitikie mweruri. apingane Ati nawe. nogerere rwimbo rworo ukuhonia wewe murwaru. Ukisema ndio Kukuokoa au kukutangu siku ya leo. wewe hakuna. Ati akisema ndio anakuja kwako. Ukisema ndio Hakuna kukatana na yeye. apingane na wewe. Hata wewe ambao uko hapo jioni ya leo. Tamenyaga inye kuendelea. Sema ndio nani apingane na wewe? Hakuna. Hakuna. Ukisema ndio Ewokai. nani apingane na wewe? Utire. Utire mundu ukifingana nawe. Ukisema ndio nani apingane na wewe? Hakuna. Hakuna mwingine Hakuna
heshima no akuhonokie, no akuabararie ringi, nafanya mambo no ariukie wira ucio waku uronete ni ukinyite mwisho. Tamwitikie hwaini wa umuthi, ukisema ndio tamwitikie tu. kuna wa kupigana nawe, hakuna. Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote. Kuabudiwa, Kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu wastahili heshima Nimukai zote. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe. Ni wewe Mungu tunainua. wenye nguvu, Kweli Baba, stahili heshima hakuna mwingine ila tu wewe Bwana. Mungu mwenye nguvu, wenye nguvu, wewe unainua, unaponya. stahili heshima. Ni wewe tu Jehova, unaweza yote Bwana. Nafanya mambo yawezekana kwetu. Ukisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. Ukisema ndio, nani apingane nawe? Hakuna. Akisema atakuponya, kisema ndio nani apingane na wewe. Hata wewe ambao uko hapo, uko ndani ya wheelchair, unaona ni kama Mungu amekusahau. Anataka tu kumwabudia tu, Hakuna anataka tu muinue, anataka tu muinamie jioni ya leo tu. Makurute thĩinĩ wa wheelchair, Mungu mwenye nguvu, oh, wastahili heshima zote. nĩguo Jesu Ukisema ndio, twagũthathaiya nani mũno, apingane na wewe? twagũtĩĩa mũno, nĩguo Ngai. Ukisema ndio, apingane na wewe. Hakuna. Mungu mwenye nguvu wastahili heshima zote. Anastahili tu heshima peke yake tu. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, wa kuabudiwa, Gũtirĩ heshimiwa ni wewe Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. mwenye nguvu, Twakuinua jioni ya leo, heshima tunakupa sifa na utukufu, tunakupa sifa na heshima zote ni zako. Hata ukisema ndio, hakuna ambaye anaweza sema hapana. Twamwitikia Ukisema ndio, twamwitikia mũno mũtũũro apingane na wewe. twakũinamĩrĩra mũno Ngai, Hakuna. nĩguo Jesu, Ukisema ndio, nĩguo Ngai. nani apingane na wewe? Hakuna.
tunakuinua. Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. Ukisema utatakaza mtu, ukisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. ukisema utapanguza mtu machozi, Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. akisema atakubariki na shamba, Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. wenye wamefungwa na mambo mazito, Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. yeye ni Mungu mwenye nguvu. Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. Tunakuinua Mungu, Akisema ndio, kweli Baba. nani apingane na wewe? Hakuna. Akisema unaniinua, Akisema ndio, ndivyo. nani apingane na wewe? Hakuna. Ukisema unaniponya jioni ya leo, Akisema ndio, niko hai. nani apingane na wewe? Hakuna. Akisema anatembea kwako leo jioni, Akisema ndio, niko hai. nani apingane na wewe? Hata wewe ambaye unaona umefika mwisho, Akisema ndio, nani apingane na wewe? hata wewe unaona huduma yako imefika mwisho, Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. kwa wewe ambaye umefungiwa nyumba, Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. Akisema ndio, apingane na wewe? Hakuna. wachungaji wake, Akisema ndio, nani apingane na wewe? kwa wewe ambaye unaona Mungu amesahau kukuja kwako, Akisema ndio, niko hai. nani apingane na wewe? Kwa wewe Hakuna. ambaye unaona ni kama magonjwa imekatalia kwako kwa nyumba, Akisema ndio, niko nani apingane na wewe? Hakuna. Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. wenye wanapitia njaa za kukosa chakula na mavazi, Ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. Akisema ndio, nani apingane na wewe? hata wewe unaona umefungwa na maroho, Akisema ndio, nani apingane na wewe? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, Mwenye nguvu wastahili heshima wastahili. zote. Mwingine wa kulinganishwa na wewe? Turudi hapo, Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Hakuna.
Shakwa
ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa yarĩ mbũtũ nene ĩrĩa bangĩte kũnina imenya wĩ Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani watũmire mũkanĩrĩre o wene thũ ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa
muno nĩ ũndũ wa hinya wake na ũtugi wake na favor yake na gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Onawe mwĩrori witũ twagũcokeria Ngai ngatho mũno, tunakwambia asante na Mungu akubariki sana nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũthiĩ break ndagĩka igĩrĩ tũcokererie tũkiugaga ũhoro tũgĩthiaga rĩu. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Titi mwe uge, ini unetafia ya matine.
kumenya kwigita kana kwimenyerera nĩrĩtwetwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikue Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikue Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikue wakinyane melimo Rĩrĩa yanagitĩra rĩrĩa yamomitũko ĩcerangaga ũtukũ nditũraga thĩ o ũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ wakinyane mĩrimũ Ngai wanagitĩra rĩrĩa yamomitũko ĩcerangaga ũtukũ ti atĩ nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi katika Bwana. Inua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi msaada wangu katika Bwana Santi, santi, santi Yesu Kristo, tunakuambia ni asanti kwa ajili ya wema wako, fadhili zako na hata utukufu wako we Mwenyezi Mungu. Twakushokeria gatho muno yule ukoretwo wi hamwe na ithuĩ, tukuhoire uthieni hamwe na ithuĩ, utwarane hamwe na ithuĩ, na ukorwo wi hamwe na ithuĩ mutura muoyo tukiguthathaia noguo noguo weka mutura muoyo nithuĩ tugakwĩra ngumo na moshi irogũcokerera mutura muoyo. Wacha sifa na hata utukufu zikiweza kuwa ni zako Mwenyezi Mungu. Tunakuambia ni asanti, mahali ambapo umetufikisha ni Mungu, mahali ambapo umetubakisha tu pia wewe bado wewe ni Mwenyezi Mungu tu Jehova Jireh. Yes. Hata tunapofikisha tamati ya kipindi hiki mutura muoyo twagushokeria gatho ni undu gutirige Ngai ungi tawe Yesu Kristo. Ore turaga mutura muoyo amukira gatho citu amukira utugi witu mutura muoyo ni undu gutirige Ngai ungi tawe Yesu Kristo. Igokona riu twaruta ya guguthathaia mutura muoyo, wacha ikufikie Mwenyezi Mungu, maana kuna mwingine kama wewe. Tunaomba Jehova Jireh, tunapo Jehova Jireh, elekea nyumbani, pelekana pamoja na sisi na kuwa pamoja nasi Jehova Jireh. Digeriganiro mutura muoyo gushokeria gatho kwamba watu ambao walikuwa pamoja na sisi, kwamba katika television yetu ya Theophilus Jehova Jireh, tunakwambia ni asanti, maana kuna mwingine kama wewe Jehova Jireh. Zidi kuwatendea mambo makubwa, zidi kuwapanulia mipaka yao. Yule ambaye amekuwa pamoja nasi Jehova Jireh, akiwa na ombi lake Jehova Jireh,
oromuhigiria ni undu gutirige ugitawe Yesu Kristo oromuhigiria nigetha gwitikie oromuhigiria nigetha amenye kuigai uhigagia irekaniro mutura muoyo ni undu gutirige ugitawe Yesu Kristo twagucokeria ngatho tugagutia na tugakwambararia muno ni asante Mwenyezi Mungu oromukira gwatho citu mutura muoyo thank you mutura muoyo ni undu gutirige ugitawe Yesu Kristo twashokia ngatho hata timu ambayo tulikuwa naye tukithathai hamwe mutura muoyo twashokia ngatho ni undu gutirige ugitawe Yesu Kristo oromagitira mutura muoyo ona makiinuka mutura muoyo thiani hamwe nao no kurowe hamwe nao thiini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo twahoya ona ningĩ twashokia ngatho amen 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 mwithikĩrĩrie witũ kana mwĩroreri witũ wa Theophilus TV twakinya mwisho wa ibada itu no ti mwisho wa Ngai guka kurora we ti mwisho wa Ngai guka gukuhingiria kiria we ukuhoete so thiĩ na mbere na kumwitikia thiĩ na mbere na kumuhoya yene gwika mundu manene amen George kiuge horo nigetha tuthie thank you muno murori wa Theophilus TV twakombararia Ngai witu ni undu wa ihinda riu wa tugomithania hamwe ni nawe murori wa Theophilus ni Ngai mwihokeku tondu tigiuga ni ithui tigiuga ni Ngai wa waingira thiini witu na maundu maria Ngai agwikira na wi hau oneko taringi we orerera TV ni we taringi na ukoreragira TV ni na duma YouTube kana Facebook ugu Ngai agwikire hinya na kwambararie ningi mwira Ngai amwende na muthina mbere kwihoka Ngai na twihoka Ngai witu utihinde turitorio ni maundu tondu otule toina rwimbo tuga ati mundu ni akinyaga mwisho no Ngai ndari akinyaga mwisho uguo uthina mbere na kwirora na TV ya Theophilus TV kwina kiugo ungiigua na gigwikire hinya kwina nyimbo cingithako cigwikire hinya tondu ni kuri na TV nyingi no wathikiria kana wirorera TV ya Theophilus ni ukurathimwo na ni ukugia na mwihoko na hinya muingi uguo nie ngumutigira hau Ngai wa moro murathima nguthaka kinanda iki ndi muhonoku jitagwo George wa kinanda. God bless you. Amen. Na my sister tugire horo mwiroreri wa Theophilus TV YouTube Facebook niga mucokeria ngatho ni gukorwo mwi hamwe na ithwe ona gutune in ihinda riu tuma nario ria guthathaia na guthathaia ni igongona mundu akoragwo akiruta mbere ya Ngai no ngikorwo wĩiguĩte spiritually rwĩmbo nĩ ndawa no ngirũina wega ũrĩa kwagĩrĩire indeed your prayers zitakuwa answered niĩ ũrĩa ingĩmwĩra nĩ mũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai kũmweterera na kũmũhoya gũtiramakania marĩa ũragerera ũndũ-inĩ o wothe wĩ mũritũ wĩ mũhũthũ menyaga atĩ Ngai e hamwe nawe ni njugaga Ngai ni atwĩrĩire kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro no in between kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro hatirĩ ũndũ atwĩrĩire gwĩ kũndũ kainama ngoro gwĩ kũndũ kagwa gwĩ kũndũ gacemania na moritũ but ni atwĩrĩire kĩrĩkĩrĩro kĩega ũguo ũrĩa ngũkwĩra nĩ ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ũkĩmenyaga atĩ nĩwe ũnyitĩte kĩambĩrĩria na mũico waku na situation yaku ting'eni maitho-inĩ make. He knows what you are going through and he knows what is good for you. Ngai amũrathime. Amen. Julikane wewe ni Mungu na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane ni kote katika maisha yako na ijulikane wewe ni Mungu mambo ambayo umeomba umwaka na ijulikane wewe waweza na ijulikane watenda mambo makuu na ijulikane duniani kote. Wakati umefika mwisho unamwambia niko mbele zako miguuni mwa
ambao wanametamani Baba kukuona. na ijulikane wewe waweza, Utatatua shida zao zote. na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote. Niko mbele zako, Miguuni mwako nimenyenyekea, nikutafute, mahitaji yangu nakuletea, mizigo yote nakuachia. Yesu, tumekuachia yote. niko mbele zako. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV,